Kei hi insung genthei khawsak haksa ah kipat hung seilian ka hi ziak in, nu leh pa thunun lo khawlai nau gual in lawi leh pai ka hun pawl pan tai. Tichun, khamna thei zu leh sate ne in hinkhua nop tak in ka hung mat lai in, khawvel buainate ziak in zu leh sa khamna thei bawlna ding sum a hung haksa ta. Tichun, gûkchâk, lâkchâk ka hung pan tai. Kei ka hileh, insung nuam tak ah pat hung khawsa ka hi'n. Ka nu leh pa'n duat tak in ei leh enkol un, ka doi ka ngai zosia ei bawlpiak sek ua. Ka mat sen lo ding khop sum leh pai ei la pe sek un. Zia gual ah ei lungsiat ziak ua chun, lawi leh pai tawh zalen tak leh kinoptel tak ah hinkhua mang in, mêl leh puam hoi ding ut ziak in, damdawi chang tiang ka la bawl khawlaw tai. Kei hi insung kituplo tak ah pat hung khanglian ka hi'n. Bangti maw umlo. Chi, in lam ah kile. Ka nu'n neucha ka hi lai a pat in ei la nusia a, nu âng sung ah seilian ka hilo ziakin, haksatna tamtak leh kingaisiatna'n ka hinkhua ka mang a, beidon tutna ding leh ei hethiam ding neilo maleng, zalen tak ah hinkhua mang ka hi ziakin, lungthim nopna hawl in khamthei lawi leh pai ah kipat in ka hung bawl pan a, a bawl bep hilo in sum leh pai mu bailamna ding tin khamthei zok tiang in ka hinkhua ka hung mang hi. Kei ka hile sep di neilo, nuamsa tak gual ah ka la um lai in, umchim man ah lawi leh pai pawl ziak a khamthei ah hung kibawl kha ka hi. Bro! Hung kichu. Bangti maw la nguaina e? Hei ha, ka lung a dong e. Hinkhua hi kochuam leh khawtâng ah la mi ei et dan chuam ta, ka hinkhua hi ka chim hi. Khawtâng in kimang ka ti leng la, mi ei et dan chuam ziak ahi, nuam ka sa pua. Kochuam in kimang ka ti leng la, zachatna'n ka dim a. Zakcha lo e bro. Kei le hun sawtpi nang gual ah chu ka la um a, Pathian lungsiatna jal leh insung mite ei pauchap piakna jal ah kochuam ka hung bel leh, tu hi ka la lunggel gual kha ahilo dan ka hung he ta, nop a nop a ta. Bro, nang gual ah chun ki um thei hen lang, kei le insung mi ei pauchap piak di um leh ka nuam na e. Lungkham kit bro, la nop leh ken hung kithuapi ing ka. La lunggel chu ka hung hethiam hi. Zia lawite gel le ka puknatpi ziak ah vak hopi di ka ti leh, a hopi thei nai pua a. Tuni kipat in kithua tai tin, pan la khawm tai ti aw. Awle bro. Lawite, thu khat vak gen lei hin maw, tulai i veng sung hui nun dan hi, hi ka et et leh, khamthei bawl hitaleh, gucha hitaleh hung tam deu deu zing, hung pung deu deu zing hi, puknat le a um ah. Zia hi khanglaite hin bang gual ah pan la leu hin pha ding a la gingcha em? Ahi, kei ngaidan ah veng sung hitaleh, kochuam sung hitaleh, khamthei bawl haw hi i ten bawl ten sek ua, zia haw hi chinglo thei le hin pha ma ma ding ahi. Kei ngaidan ah chu zia hindan haw hi kitheng thei leh pha ka sa ve. Khawsung leh kochuam sung ah a hung kithawl theina ding ua bang pen hi ti bawl la? Ken chu khanglaite hin activities jat chuam chuam hi kibawlpi hen la, khamthei suak a pat khat le ni tawh i puidaw thei kha u leh, pauchapna tawh ha del in del zui leu hin ka ti ve.